Дэбес ёросысь Тыловай черкогуртысь «Завалинка» но «Ошмес» ансамбльёсысь кырӟась-эктӥсьёслэн выль культурая юртын нырысетӥ бадӟым концертсы. Клубез усьтон ужрадлы но куноосты пумитаны кема дасяськизы. Артистъёс тулкымъяськемзэс уг возьмато ке но, выль интыын асьсэзэс кузёен уг шӧдо на. Али только усьтӥськиз но, ми дышымтэ на, ми дышемын вужаз, отын милям пельпумъёс но, а татын милям тазьы зӥбиське на. Как ӧжытак улӥм ке, дак соку, может, тоже тазьы луоз. Ӧсъёсты но ум на шедьтӥське кытчы пыр. Кытӥ пырны ум валаське на. Татчозь гуртысь артистъёс понна кыкетӥ дорзы пулэсь лэсьтэм вужмем клубзы вал. Арлыдызъя со даурез кемалась ортчиз ни, 130 ар талэсь азьло ӝутэмын. Выль культурая юрт пуктон ужъёс татын 90-тӥ аръёсы кутскизы ни, но коньдон ужпумъёсын сэрен гуртоослэн сое возьманзы туж кема, 30 ар пала кыстӥськиз. Тани ньыль-вить ар золгес витим ини, малы ке шуоно, вуж культура юрт туж урод луэмын ини вал. Соин ик тани малпамы вал Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлы юбилеяз усьтом шуыса, но ӧжыт ӧз пӧрмы. Дано улосчизэс, крезьгурчиез Геннадий Корепанов-Камскиез данъяса, выль культурая юртын нимысьтыз сэрег висъязы. Адӟытонэ поттэм арбериосыз татчы вуж культурая юртысь выжизы. Тӥни та стенамы луоз выставочный зал, посвящённый имени Геннадия Михайловича Корепанова-Камского. Талэн ведь со фортепианоез. Тае ик ми пыртын татчы выримы, и италмас не, озьы гинэ тӥни та италмасъёс но уг сыло. Культура юртлэн липетэз улэ выжиз библиотека но. Татчозь со вить пӧртэм интыосты вошъяно луиз, берлозэ эмъяськонние поттэмын вал. Милям отын пеймыт вал, али югыт, ваньзы шудонъёс милям луозы, выль книгаосмы но вань, выль журналъёсмы но вань. Малпаськом, калыкмы больше луоз. Ар пумозь шаерын эшшо куинь культурая выль юртъёс усьтӥськозы на. Нош 23 клубъёс выль сезонзэс тупатэм юртъёсын кутскозы. Культурая удысэз азинтонъя ӵектосъёс таин гинэ уз йылпумъяське. Кӧня коньдон вуиз ни милям удысамы, 1 миллиард 700 миллион коньдон висъямын ни туннэ нуналлозь, та вить ар куспын, Удмурт Элькунын культураез азинтон понна. Мон оскисько, национальный проект 2024-тӥ арозь кыстӥськоз ай, эшшо миллиардлэсь тросгес асьмеос коньдон басьтыны быгатом ай. Нош Тыловай культурая юртын вуоно бадӟым ужрадъёсты ортчытъян сярысь малпасько ни. Вуоно арын Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем «Певец земли удмуртской» нимо фестиваль куноосты пумиталоз. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».